Furniture.mu, se enn one-stop shop, enn ladres kot zot pou kapav gagn bann akseswar meb pou zot lakaz, an zeneral. Furniture.mu, nou le pli gran showroom de meubles à Maurice. Nou ena de sikirsal, enn a Riche Terre e enn a Phoenix Les Halles, kot mo ete aktielman. Main focus nou magazin, se ki nou ena warehouse prices ki aksesib pou tou le bous. Nou pe propoz enn konsep de one-stop shop isi. Nou ena de chambre à coucher, salle à manger, salon, office furniture e des accessoires de cuisine. Nou ena de meb ki sorti all around the world, incluant Brésil, la Turquie, Malaisie, l'Indonésie, Thaïlande et l'Amérique, entre autres. Le dekor, li form parti nou lavi. Ke se swa kan nou pe abiy nou oubien kan nou pe dekor nou lakaz, le kouler e le form, li form parti nou kotidien. Nou trouv nou linspirasion dan lanatir ki limem li ofer nou enn palet de kouler e avek sa bann nosion de kouler la, nou arive kree nou bann design e nou dekor nou lakaz. Enn dekor, li pa zis enn rasanbleman bann obze e bann eleman ki nou trouv zoli. Ena plizier fakter ki nou bizin konsidere kan nou fer enn dekor. Li bizin ena enn larmoni dan lansam. E zordi zour, avek latandans e lamod ki pe vinn bien aksesib, nou resi trouv bann lide pou nou fer nou dekor. E osi lanvironnman mem kot nou ete, li zwe enn gran rol. Kouma mo'nn deza mansione, le design, li koumans par le sink sans. E sa bann sans la, se li par rapor a seki nou pe trouve, seki nou santi, seki nou tande, seki nou pe touse, nou pe feel kan nou pe touse, oubien mem seki nou pe goute. Par exanp, mwa, kan mo trouv mo linspirasion, li kapav vinn depi le sinp fe ki mo pe bwar enn kafe, sa gou amer la e sa bann kouler ki mo trouve la e sa larom ki mo santi la, li fer mwa gagn linspirasion pou ki mo met li dan enn design. Pou nou gagn bann lide pli kreatif, nou al o fon de nou limazinasion. E linspirasion, li pa zis depi lanatir, nou gagn li dan tou zafer. Nou gagn li kan nou pe kominik ek enn dimoun, nou gagn li kan nou pe ekout lamizik, nou gagn li kan nou pe vwayaze, kan nou pe get le peizaz. E se tou sa la ki form parti ladekorasion. Ena boukou fakter ki nou konsidere kan nou pran lanatir kouma enn sours inspirasion. Kouma mo'nn dir, lanatir mem, li ofer nou enn panopli de kouler. E ke se swa par so lesiel, par so later, par lamer, par lefler, lefey. Li inportan ki nou konn asosie bann kouler e nou bien fer le maryaz de kouler. E nou bizin fer atansion pa servi bann kouler tre vif e nou bizin fer le bon dozaz. Par exanp, nou kapav servi enn kouler fonse kom le ble fonse e le zonn, par exanp, me nou bizin konn servi li kouma bann accent colors. Se kwa enn accent color? Enn accent color, se enn pies ki ena enn kouler spesifik e ki li enn pies metres e ki nou brod otour sa kouler la. Me li pa bizin an gran kantite. Nou ena tandans al ver bann meb ki tradisionel e ki standar, ki fit fasilman, me azordi tandans lamod li diferan. Pou gagn enn look pli modern, nou al ver bann form ki organik. Par exanp, sa meb akote mwa la, li enn etazer, me li pa standar. Li fer avek bann form, bann curve, e li bien estetik e li rant fasilman dan nou dekor. Enn dekor, li pa sifi. Pou met an valer nou bann meb e akseswar, nou bizin lalimier. E kwa de mie ki lalimier natirel ki pou relev sa bann kouler e sa bann form la? Kouma mo'nn ti deza koze, le pozisionnman de nou lakaz li inportan e lalimier natirel, li bon pou nou bienet, li osi ekolozik e nou servi mwins elektrisite. Pou egey nou dekor, nou ena boukou obze ki'nn fer ar bann matier natirel ki pe swiv latandans. E sa bann matier la, li inportan pou nou lanvironnman. Par exanp, nou fer bann po ki vinn an arzil. E sa bann matier natirel la, li bon pou nou lanvironnman e nou pa fer gaspiyaz e li osi resiklab. E tousala, li bon pou nou planet. Le work from home, li dezorme enn zafer komin dan nou lavi apre Covid. Kan nou pe travay lakaz, nou bizin enn minimem konfor. E, par exanp, ena boukou dimoun zot travay lor zot sofa parski zot sofa ofer zot enn konfor. Me li tre inportan ki nou fer enn kwin spesial dan nou lakaz pou nou gagn sa latmosfer biro la. E kouma nou fer sa kwin spesial la, se kan nou ena enn bon latab biro e enn sez ki adapte. Enn latab biro, li ena diferan aspe. Par exanp, so fonksionalite, so oter, so bann dimansion, le tou li adapte pou nou lekor e pou nou santi nou bien kan nou pe travay. Se pou sa ki ena diferan model e diferan latab de biro ki existe pou bann diferan personn. Bann latab, li bizin favoriz nou mouvman natirel de nou lekor. Se seki nou apel ergonomics. Kan nou koz matier enn latab biro, le swa li fasil, parski laplipar latab biro li an bwa. Li kapav an bwa solid, kom lepin oubien lasenn, oubien li kapav an plywood, ki enn matier pli komin e aksesib. Lebwa solid, se enn matier ki nob, me osi li tre dirab, e nou fer nou bann latab biro avek se bwa la, oubien si li an plywood, mem si li pa ase dirab, li pli aksesib e li pli afordab. E li osi tre fasil a netwaye, zis avek enn kou de sifon e le tour est joué. E mem si bann latab an bwa, li a enn meyer marse, ena osi bann latab an metal ki existe. Bann latab an metal, li tre rezistan osi e li donn enn laspe indistriel. Li bien kapav siport bann pwa ankor pli lour, kom bann fal ki lour e ki nou kapav met bann ranzman kom bann tirwar ladan. Latab biro an metal, li pa tre itilize akoz so laspe tre maskilin. Me par kont, nou kapav servi li kouma enn pies inik e li touzour donn enn laspe estetik. E avek le design, ena bann latab ki ena bann ranzman kom bann tirwar, bann bife oubien mem bann etazer avek, pou ki nou kapav ranz nou bann liv oubien nou bann fal pli an ord. Asterla, nou ena osi bann latab informatik ki adapte pou nou bann ordinater e nou kapav osi les nou bann fil pas atraver e li amenn di ranzman ankor. E nou ena osi bann latab an ang ki servi pou maksimiz lespas e nou pou kapav servi li dan bann sanm pou ekolie e nou kapav servi enn latab pou de personn. Avek sa bann latab la, nou kapav azout bann letazer lor so mir pou dekor li e osi dekor li avek bann plant pou amenn de laliminozite. Nou osi ena bann latab exekitif ki enn lot gam e li fer ar bann matier kom lebwa, me li ena bann finision kom lekwir oubien levit ki amenn de lelegans e li osi pli rafine. Finalman, nou ena bann latab ki pou bann anfan, e sa bann latab la, li bizin adapte pou zot tay, e so bann kwin, li bizin arondi, sirtou pou zot sekirite. Li tre tre inportan ki nou swazir enn sez ergonomik ki adapte pou nou form lekor, pou ki kan nou pe travay pandan bann long zer, li pa deranz nou e nou kav ena enn pli bon prodiktivite. Ena tout enn variete de sez de biro ki existe e ena plizier kriter ki nou bizin konsidere kan nou pe swazir enn sez. Par exanp, so bann dimansion li tre inportan, so oter, so bann matier e sirtou so form. Li bizin tre robis osi, parski kan nou pe pas plizier zer a travay, li inportan ki nou retrouv sa konfor la. Enn kriter ki tre inportan ki nou bizin konsidere, se ki nou bizin ena posibilite regle so oter par rapor a nou, nou oter e nou, nou konfor. E pe inport ki matier li ete, par exanp, si li an tisi oubien li an kwir kom dan bann sez exekitif, so fonksionalite li res parey. Nou sez, li bizin kav fer nou santi nou alez. E enn lot kriter, se larou. Nou sez, kan li ena larou, nou pa res statik e nou kav bouze. Enn dernie kriter ki nou kav konsidere kan nou pe swazir enn sez, se so dosie. Parski so dosie, li tre inportan pou nou postir. Kan nou pe asize, li bizin konfortab pou ki nou evit bann douler ledo a long term.